Ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуллубут Таатта улууһугар улуу суруйааччылар Амма Аччыгыйа, Эллэй төрөөбүт алаастарын икки ардыгар, Харбалаахтан 5 километр тэйиччи сытар Төҥүттэ алааска Хочо кооператив хороҕор муостааҕы көрөн-истэн олорор. Быйыл кооператив тэриллибитэ 25 сыла. Бу сыллар тухары төһөлөөх ыарахаттары ааспыттарын бэйэлэрэ эрэ билэн эрдэхтэрэ. 2022 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин иһинэн тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы федеральнай программа чэрчитинэн 120 ыанньык ынах турар хотоно тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Көрүөххэ бу благоустроеннай хотоннор үһү. Наһаа үчүгэй. Бу манна дояркалар бэйэлэрин таҥастарын сууйан баран. Үлэ таҥаһа. Үлэ таҥаһа. Бу туалет, мужской, өсө Бу женскай. Бу женскай уонна душтаахтар. Мужской, женскай бит көрөтө. Бу душ ти. Аха, душ. Осон үлэ кэнниттэн киһи манна да суунан, тараанан бараҥҥын дьиэҕэр барыаххын сөп. Бу буоллаҕына мужской. Даже наша карахсарди мужской. Ага, онтугу наһаа раздевалката. Бу холобура хынньанар хос. Өссө маннык хынньанар хос. Ото бу бу хынньанар хос буотахта. Кочегар иен хонор иеннир. Ээ, аха, бу туох били охранник курдук холобура ынах төрүүр кэмигэр игин манна кэтээн кырата хынньанан ылыахтарын сөп буоллаҕа дии. Көрдөрүн манна ынырык улахан дии, манна общий планналы ынырык киэн дии. Бу кухнябыт эмиэ наһаа үчүгэй. Баарын бүтүннүү бу ол туох иһэр иһитигэр хомуоһун ньоскутугар биккэтиэр тиийэ киирэ сылдьар. Ээ. Суунан тараанан бараҥҥын халгыы дьиэ. Наһаа үчүгэй сиһиклэйим бар барыта бар. Манна бэтэрээннэригэр игин мероприятие тэрээһин бэйэтэ тэрийэллэр үһү дии. Били кинилэри аралдьытан, кинилэри чиэстээһин да. Бэйэбит эмиэ аралдьыйан. Наһаа үчүгэй Кырдьык киһи маны дьиэ баар дискотекалыах сирэ дии киэҥ. Наһаа наһаа үчүгэй манна оонньуубут, күлэбит, өрөбүт, тыыммытын таһаарабыт, күрэхтэһэбит. Веселые старты диэбит курдук Аха, тите манан сүүрэргэ иин олох хүрдээх бытта көрбөккүн да. Оҕолорун да дьэкэлээччилэр иһиннэрин даҕаны дьон кэлэн сүүрэн көтөн. Уонна биир оҕолор игин дьоннор оҕолорун иин дьэкэлэн атаха көрдөрөллөрө. Детсад оҕолоро кэлэ сылдьыбыттара. Былырыын. Уонна биддилээ маннык сиэннэрин иин куораттан кэллэхтэринэ эмиэ көрдөрөллөр. Кыыллары туттаран иин кустаахпыт, хаастаахпыт, курусса баар. Ынахтары тамыйаҕа имэрийэн, илэ көрөн. Ону суосканнан аһатаан ииннэн. Хайа үчүгэй баайы тугу токуйдаабыккычы. Уну дьон бэйэтин тириэргээн кэлэллэр буо Бэйэлэрин тириэргээн. Хотон бырайыагын кэпэрэтиип бэрэссэдээтэлэ Василий Константинович олох ымпыгар-чымпыгар тиийэ барытын бэйэтэ оҥорсубут, толкуйдаспыт. Бу барыта дьон үлэтин чэпчэтэр туһугар уонна ханнык да балаһыанньаҕа үлэ харгыстамматын туһугар анаммыт. Ол иннинэ биһиги улахан мас былыргы түөрт аһыллаах хотоҥҥо олорбуппут. Ону тобукка дылы уу оттон үрдэ уһууллан онон хотоно суох хаалбыппыт. Онно ол хайаабыттара. Хотонно тутун диэннэр проеккын оҥоттор диэбиттэрэ. Ону үлэлии сылдьыбыт дириэктэрбин звоннааммын хотонно тутун диэтилэр диэбитим. Аны хайдах гынабыный туттабын да хотон проеккын оҥоттор диэтилэр диэбит. Аны киһим эй туттар булааттаах булла дии тутаргар көмөлөһүөм проектировщигы булуохпут илдьэ тиийиэм диэбит. Ким ол? Ким? Бөкүрньү Владимир Николаевич диэн. Манна совхозка бүтэһик директор. КП баар этэ. Ол киһини кэпсэтэн, ол проектааны кытта кэлэн, кэлин дьиэбэр олорон эрэннэр бу хотон проегын оҥорбуппут. Хайдах буолуохтааҕын, тасыына хайдах буолуохтааҕын. Чэпчэки буоллун диэн киһи холобура спокойно ырыттын диэн темаҕа манна оҥоттарбыппыт. Орто сүһүөх эмиэ хотонноох буолуохтаах буоллахпыт дии. Онтойбутун быйыл бу тутан дьэ бүтэриэхпит. Бу манан салгыы туппуппут. Ол онно объект малой мощности диэн улуус иһинэн программа программа бар дии. Ити программа наһаа көмөлөстө биһиэхэ. Онон Минсельхозпытыгар эмиэ махтанабыт. Уонна итинник программаны өссө сумматын улаатыннаран маннык холобур дэриэбинэ баар кыра хаһаайыстыбаларга улуус бэйэтэ көрөн көмөлөһөрө наһаа үчүгэй эбит. Анаан холобура ким хайда олорорун ким туохха наадыйарын билэр буолла дии. Оччоҕуна биһи орто сүһүөхпүтүн холобура бу баларбыт уже эһиил иитиллэллэр. Манна эһиилги быйылгы хаҥа төрүөх киирэр буолла дии. Оччоҕуна биһиэнэ үлэбит сыпной. Кыһыҥҥы төр эттэн хаччыланабыт, үүт киччик була дьэ хайыҥҥы төр үүттэн игин диэбит курдук. Ол иһин хайаан даҕаны эт туттарар буолуохтаахпыт. Эй, ти, хайда олох хайааччы. Обычно соһуйан турааччылар иинэн. Олох кини үөрэнэ аалбыт курдук. Пока отох була көҥүл босхо Онно кэбитти. А бу хоччото киирбит. А так үчүгэй бай оттохпут. Тэ эбиэт лаһабыт иин оттут. Бу Харбалаах хире осына кыра. Кыра. Бэйэтэ урукку туохтар иккардыларыгар онтон сир ылан тэриммит нэһилиэк буолла дии. Ньэнэн сирэ кыра. Бэйэбит бурдук ыһабыт, сенаж ыһабыт. Сенаж ыстахына эмиэ ыһалык буолар буолла дии. Нырыктаахай. Бурдукпутун бэйэбит ыһабыт, хомуйабыт, оннон туйбутун бэйэбит карман оҥосто иһибит. Дөбөн баайдык этэбитчи, бүһүлэлээбиппит 25 сыла, уонна бу көрдөххө 5 сыланнараат диир, наһаа үчүгэй хотон тутуллубут, онтон маныахайга тиийэ кэлэргэр ынырык элбэҕи аастах. Ынырык элбэҕи ааспыппыт. Хотоммут наһаа эргэтэ урукку хопкуос кэннэ. Проега эмиэ үчүгэй баайыта үлэлииргэ удобнай баайыта. Туга барыта уу муостата ынах эрэ турар сирэ үрдүк этэ уонна үрдү уһуллар, киһи кыайан хаарын түһэрбэт, үөһэ кыайан киһи киһини таһаарбат этэ. Хас эмэ сыл хамнас ылбакка олох бэйэм бэйэҕэр пенсиябит да суох этэ буолла дии билин пенсиялээн буоламмыт. Хайдах ааспыккыт диэх курдук Ким билэр хайдах ааспыппыт хаамай оҕолорбут студенныырын кэмнэригэр били санаатахына аһыырхан Уонна быйылгаттан бу холобура өрөтөн эрэбит. Манна икки мааткалаахпыт, биир атыыр баар. Атыырдара маҥан. Оҕолоро маҥаннар барыта почти. Да. Билигин буоллаҕына туох сибинньэ уопсайынан сүрдээҕин дефицит буолан Дефицит буолан турар олох. Оҕолоро бааллар уже испиэһэгинэн атыланан бүтэн турар. Былырыын иккити төрөппүппүт былырыыҥҥы сылга. Быйыл быйыл ата хайыллар эмиэ апрельга төрүөхтээхтэр диэн. Кэпэрэтиип быйылгы кыстыкка 180 сүөһүнү кыстатан турар. Барыта аҕыс үлэһиттээх. Үлэһиттэргэ соцпакет толору төлөнөр. Уоппуска уонна икки сылга биирдэ айан ороскуота эмиэ көрүллэр. Сааскы ыһыыга уонна сайын от-мас үлэтигэр эбии үлэһиттэри дуогабарынан ылаллар. Хотон нууччалыы эттэххэ молокопроводтаах, ол эбэтэр ыаммыт үүт анал турба устун тута үүт мунньуллар сиригэр тиийэр. Киһи илиитинэн үүтү тыыппат. Ааспыт сылга 270 тонна үүтү туттарбыттар. Так. Истиэнэбити хуйабыт. Көрүҥ бу ыпраас. Киһи обычно бу маннык туох буолааччы дии хотоҥҥо киирдэххэ манан барыта саах буолааччыбыт. Э Тэбиэйдэбэллэр быт быт түгэр бар. Бу ынах бу турда дии. Маннык тэбээр, чөбүтүнү маннык ыһыллар. Аха. Ньыгынан били хоторо-хоторо хуйабыт. Наһаа ыраас дии ол иһин. Сууйуллар хайаан даҕаны. Өр хуйбатахха дьэ буолар. Аха. Онтун бэҕэр үлэлээх буолар. Аха. Дьэ. Бу буоллаҕына тамыйахтар Бу телятник диэн. Аха. Алта миэстэлээх. Ол хотомму киирдээнэ бу хотон кыһынын пустой туруохтаах. Туоххара диэн. Оччоҕуна бу манна төрөөбүт ньирэйдэр Төрөөбүт ньирэйдэр. кэлиэхтээхтэр буо дии. Чоокулар бу бу түрэллэр. Ээ, ой чыкы чыкы. Бу уолаттар атыырдар. Туох барыта оҕотугар наһаа үчүгэй дии. Наһаа тукуйдур дьүкүйдүү. Тыһылар бу тураллар. Ээ, бу уолаттар тураллар, көрөр ээ. Айлар аттаммыттара эгин. Бу кыргыттар. Йee, бэйэхшэттэр. Оччоҕуна кинилэри үс ыйдарын туоллахтарына атыылыыгын дии? Апрель ыйга бидде. Бу хас ыйдаахтары? Бу билигин икки аҥаар ыйдаахтар, иккилэрин аастылар те. Икки аҥаар ыйдар чугаһаннар Бэйэбит бурдукпутунан аһатабыт эмиэ. Ото кыдьы бурдук үүннэрэр буоламмыт онон иитэбит буллаа дии. Оннук ээ. Да? Да? Күн аайы тарыыгын да? Аха, сардай. Да? Барыларын да? Да? Айыыны бириэмэ банаада буотахта. О, түрген оосту. Ээ. Точкабыт ханна барда? Ати кыбыстаалалар дии. Таня бу туохотторо туралларый? Манна булана арый мөлтөх ньирэйдэр торбостору киллэрэбит. Ону специальный уход надо булла ди. Ону уланы били эми ол бу химикаты биэрбэт ордугар. Сайын устата маннык эмтээх оттору хомуйабыт. Уонна көрөммүн истэрэ ырыйдааны маннык тысячелистник беребин. Бу үөрэ тобуккуйан. Үөрэ тобутурар да? Аха. Өссө дөлүһүөн туга бар, антибиотик кини. Аха. Ону били 10 күн курдук чэ нэдиэлэттэн ордук настойка оҥороммун иһэрдэбин. Харасы өрөхсөн бэтте халаллы. Ээ, да? Оччоҕуна кинилэри ыарыйдахтарына отунан маһанан Отунан. бэйэбит оппутунан эмтиигин диэн. Отунан аха. Хаһаайыстыба 600 гектарга ыһыы үлэтин ыытар. Быйылгыттан сиилэһи ыһар былааннаахтар. Траншеята оҥоһуллан бэлэм. Онон аны кыһыҥҥаттан сиилэссиэхтээхтэр. Аны туран бэйэлэрэ бурдук ыһаллар. Бу мин колхоз үбүлүүрүнэн ити кормопроизводствоҕа диэммин манна мультер ылбытым. Ол ламын былырыын күһүн манна дулхалаах ириим барытын талахтаах ири барытын эриттэрэммин тэҥнээн наһаа үчүгэй тэҥ наһаа үчүгэй ол быылан уран биэрэбит түөрт биэс сантиметр туох диэххэ ходуул буола ону онтугайын хомуйдуҥ даҕаны онтон Дулхан олох быыл оҥорон биэ. Идэ омук киэнэ булан бөдөҥ була биһиэнэ урук переза баар буолар этэ. Ол иһин биир ол гынан баран биһиэнэ арыйыатын оҥоһуутатын булла дьэ ол мултертан. Ону быйыл бэйэбит перезабытын эмиэ үлэлэтэн миэхэ переза эмиэ баар. Быйыл өссө үлэлэтэммит оттон түөдэн чагааны дулхаттан быыһыахтаахпыт. Көрүҥ эрэ бу, бэйэ бурдуга. Ону тутабын. Наһаа тыстаахчы. Аха, уонна дьэ аннык. Дэ. Кыдьык бу туох эбитти, быыллаах эбитти, ол иһин. Манна бу барыта куһаҕана хаалла, онтон салгыы Моторун холбууллар. Моторун холбууллар. Холбууллар, оччоҕуна манна тиийэр. Уонна бурдук буолан түһэр, миккиллибит. Бурдуга манан кэлэн түһэр, бу манан быыла быыла бу мустан бэйэтэ эмиэ манна эмиэ итии ууга хайаатахан аһаа үчүгэй били силиэйдээх туох курдук булан Аа, быылын кытта диэ. Маннык оборудованиены булан абыраммыккытчы. Бэйэҕитигэр дьоҕус Аха, дьоҕус. Техниканан хааччыллыгыт хайдаҕый да? Эми ити Минсельхоз иһинэн граҥҥа иин кыттан ылбыккыт да? Аха. Оннук кыттан ылабыт. Ос ити Минсельхозка итинник программалар бааларын наһаа Наһаа үчүгэй наһаа туһалаах. Ото ыһыыга ханнык техника? Ыһыыга техника бөҕөлөөхпүт не таһдьа Ээ, ыһыыга диэн туспа техника диэн. Аха, улахан трактордар бааллар. Уонна өссө бу биир үчүгэйбит дизеллээхпит холобура. Ээ, Уот барда даҕаны бэйэтэ автоматом холбонон хаалар. Тыы. Инньэнэн уот суох диэни билбэппит. Били саас наһаа барар дии. Инньэ наһаа баранныбыт олох дизельбитин олох туох курдук көрөбүт. Таҥара курдук көрөҕүт. Таҥара курдук көрөбүт. Наһаа өһөҕөбүт, наһаа астынабыт. Айыы. Хантан Дэриэбинэ уот суох Атласпыкыт, атласпыкыт. Аха, биһиэхэ баар. Бу эмиэ туоҕун иһиэр киирэ сылдьар. Эй, бу хотоммут иһигэр диэ. Ээ, оччоҕуна олох баһылай көстөкүүнэбис олох туох сэбитти? Олох барытын били суоттаан, учуоттаан кыһалҕаны уһуна бет уһуна опыта дии уонна Бу хотон өссө биир уратыта тысыан, ол эбэтэр ноһуому таһаарыы. Василий Константинович олох туруорсан туран бэйэтин толкуйунан оҥотторбут. Бу уратыта диэн түөккэ арахсыбыт. Тоҕо диэтэхэ ноҕуруускатын кыччатан. Ыала хотун үрдүнэн бардаҕына холобура ити быыкаайык тимир уйуохтаах. Хас эмэ туоннанан. Бу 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 каайык. Бу ити быыкаайык ити ролик нөҥүө барыахтаах холобура. Ону түөт эрэ ролик туруо этэ булла дии. Ноҕурууска боҕо буолар, ол ньыганан дэлбэт дьанар. Ону кыччатаммын бу туруорсан туруорсан түөккэ хайытан түөт мотуор турар бу. Хотон иһин эргитэргэ. Бары тус-туспа үлэлииллэр дии. Бары тус-туспа үлэлииллэр. Холобура бу. Бу эрэ Бу барда. Бу эрэ үлэлиир. Ону холобура бу бу эрэ бу эрэ үлэлээтэ. Бүттэ. Ол өттүн туһуна хайыбын. Ноҕурууската хас эмэ бүк кыччаата. Уонна бу сразу бу түөдэ метра сразу кэлэн түстэ. Бу таххан бара хаалла. Ол өттүттэ хааллахпына түһэн баран манна таххан бара хаалла. Ол өттүттэ хаятахпына түһэн таххан бара хаалла. Сразу. Иннинэн таһаарар чааһым барытыгар балтараа эрэ чаас. Ити дьиэ. Ааҕын таһааран сүөкээһиннии. Холобура балтараа чаас үлэлээтэ, бүттэ. Оттон барыта хотун тула турбут эбит буоллар, ортотунан алта чаас диэмит. Аны туох ээ, олох Алдьаммат диэтин дии? Тү-тү-тү. Оттон бүгү бэһис сыла. Ити, иһиттигит бэһис сыла. Манна улахан көрүү суох. Онто саахал биирдэ такалик. Э, тонну көрө буоллун. Көрүҥ өрө уонна бу сууйаллар хотоллор да ыпраас дии да бу. Эстетичнэй манна саахтаах прысып көстүбэт игин. Дии? Биһи ыйаайы уот төлүүр булахпыт ти. Онон элбэх ороскуоту ынырык элбэх энергияны барыллар. Конечно. Ону булан үксүн маннык хаһайыстыбаҕа 12 киловаттаах мотордар турараллар. Ону уотугар сынатыгар тахаччытыгар ынырык охсор. Оннук ээ. Ол иһин аҕам ону билэн туран олох туруорсан 4 киловаттаах бутухтары туруоран, двигателлэри туруоран уоппутун нырыттык экономиялаатыбыт диэххэ. Ити сайылыкпыт сайылыкпытыгар эмиэ бутухпут доильнай туох турар эмиэ двигатель была ди насостаах. Ол онтукайбыт холорун былыргылыы булла ди уруккуту. Оннук ээ. Онтубут ынырык элбэх уоту сиир. Билиҥҥи ити аҕам бу бэйэтэ талан туруорбут тухтара ынырык үчүгэйдир. Кэпэрэтиип үлэтин көрө-истэ сылдьан Василий Константинович мындырын, олоххо киэҥ ураты көрүүтүн киһи сөҕөр. Бу барыта дьон үлэлиир условията чэпчиирин туһугар оҥоһуллар. Улуустарым миэхэ ынырыктык көмөлөстүлэр. Мин колхоза сылдьык көмөлөһөн бу үлүгэрдээҕи туттара. Бу дьоҥҥо бу кэпсии олордаан бу бэйэҕэ көрөҕүт тыа иһиригэр киһи үлэлиэн сөп эбит диэн. Манна холобура куораттан туох да итэҕэһэ уһук. Ылааһын барыта толору хааччыллыылаах. Этэргэ дылы туох баар барыта интэриниэтиҥ барыта баар. Быыскар телефоҥҥун араарбаккын, сиэпкэр укта сылдьаҥҥын үлэлиигин. Онтон туох баар буолуой? Ону тыа иһигэр даҕаны киһи оттон Үчүгэйдик дьаһаннахха олоруохха сөп. Олоруохха, спокойно олоруохха. Өссө куораттааҕар үчүгэйдик олоро була. Манна эн бириэмэҕин бэйэн аттараҕын. Уонна этэргэ дылы, манна барыта бэйэҥ киһини бэйэҥ баҕарбыккынан. Сибиэһэй балык, барыта бэйэҥ киһини. Уһун кэмҥэ тымныылаах буолан, кылгас кэмҥэ сайыннаах буолан, ол биһигини толкуйдатар, мындыр оҥорор. Ол, ол онно дьэ Ити кылгас кэмҥэ кыһыҥҥыгын толкуйдаа. Ол бэйэҕин эрэ толкуйдаабаккын өскөтө үлэлиир буоллаххына, аттыгар сылдьар дьоҥҥун кытта толкуйдуур. Хаһаайыстыба биир сүрүн көмөлөһөөччүтэ Клим. Кини 12 саастаах. Эһээтин батыһа сылдьан барытыгар үөрэммит. Уол оҕо кыра эрдэҕиттэн үлэҕэ, техникаҕа сыстарын киһи хайҕыы көрөр. Мин эбитим буоллар да, компьютерга игин оонньуу-оонньуу олоруом этэ дии. А? Эн курдук кэлэмин саах күдьүм суох этэ. Көмөлөһөбүн эбээҕэ, аһатабын, сааҕы күчүбүн, ууну кутабын. Ээ, ити үчүгэй да манна үлэлиир. Аха. Тугун сөбүлүүгүнүй? Бартын. Үчүгэй барта. Аа, ото манна хотун сыттаах. Ыныр көбүлүбүн, ити сыты бартын. Да. Ээ. Отдых курдук. Да, наһаа үчүгэй дии. Килин буоллаҕына хаһыс класспын диэтиҥ? Бэһис. Зато манна кэлэбин уонна тракторы ыытабын, өрөмүөннүүбүн. Ой, наһаа үчүгэй дии. Оччоҕуна сатыыгын да иһин? Аха, сатыыбын. Да, техниканы барытын ыытаххын сөп да? Аха. Хаамый тугу сөбүлүүгүнүй ыытаргын? Тракторы. МТЗ-ны. Ээ, килиим буоллаҕына, хайаабытый диэ? Өөр баҕайы сүүрбэккэ турбут техниканы да? Дьэ, маны тугун-тугун оҥорбуккунуй килиим? Генераторы куһаҕан этэ, мотора хайыыр этэ, куһаҕаннык үлэлиир этэ. Ол онно прокладката куһаҕан эбит. Оны иһин барыта ханта билбиккиний да? А, бэйэм билэбин. Ээ. Анюттан, көрөбүн интернекка. Ол онно интригэһиллиибин. Интригэһиллиигин дии. Даже эһээҕиттэн эмиэ ыйыттаҕын дии. Эмиэ ыйытабын. Билэбин. Отон эйиэхэ запчааһын барытын бэйэлэрэ миэхэ маннык наада диэбиккэр барытын аҕалан биэрбиттэрэ да? Хух, манна барыта баар. Ээ. Бу куһаҕан алдьаммыт техникалар бааллар батта, ол онтон ылабын. Ээ, атын да мантыкайын төһө сүүрдүк сүүрдэй алдьаммата да? Аха, үчүгэйдик сүүрэр. Ба. Оксена, уол барытын хатыыр игинди. Воздушная хоох. Ээ. Хайиликпит. Таһдьаттан киирдэххэ сылааһа үчүгэй. Эдьиийбит буолла манна бу хаастар дьиэлэрин оҥоро сылдьар. Оо. Хаастарбыт кыраһыабай баҕайы дьиэлэниэхтээхтэр үһү киин. Аа. Сиэмэлэһин да бар. Уна бу уолбут оттон быйыл олох үчүгэй буолуохта. Былырыын кыра этэ. Ээ. Үстэх. Аны үөрэниэхтээхпин бэйэм оннукка. Аны ити ыҥыра иликтэр пока. Учутал үөрэхтээх. Туох учуталай? Коррекционная педагогика ди. Онна бэйэм хастаһылы быһа искусство үрдүгэр үлэлээбитим. Бэйэм творческая студиялаах этим. Ты. Уонна онтон хотонго кэлэн хааллын дии. Һуу, онтон атын дойдуларга, куораттарга олорбутум. Уонна Ханна-ханна олордун дьэ кэссе? Москва, Питер, Турция баран олоро сылдьыбытым. Ото киһи саардааны толор ер дии өйһанаата. Онно саһаланан хадары толкуйданан бу хадары туора боростуой били потребительскай олоҕун олорохум барбатаҕым. Туох эрэ кырдьык туһалаах үлэм түмүгэ көстүүлээх дьарыгынан дьарыктаныах баарбытым. Онтон көрбүтүм, өйдөммүтүм. Дьонум олох дьиҥэр үлэлиир да үлэҕэ үлэһиккэ наадыйар сайдыыны киллэрэр киһиэхэ наадыйаллара диэн биллэр буолла дии. Ону хаддара хаҥа өйдөөммүн. Наһаа шей, отон били киин сиринэн сылдьан көрдөҕүн дии да уонна били бээ киһи бэйэтин миэстэтин була сатыыр буоллаа дии. Онтукайын буоллаҕына мен миэстэн сүрэҕин сытар сэбит манна. Да. Онон тухпут былааммыт киэҥ. Ой, наһаа шей. Тух арыйахпын контактный ферма. Араас били карликовай ынахтары, казалары, да, ламаны даҕалан иитэн көрөн, ону тоһуйабай. Тыа хаһаайыстыбатын министиэрстибэтин улуус өйөбүлүнэн кооператив иккис тыыны ылан таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы олорор. Үлэһит дьон былаана киэн, онтон производствоҕа, тыа хаһаайыстыбатыгар барыта эриэ-дэхси буолбат. Чахчы бэриниилээх уонна ыарахантан толлубат эрэ киһи хаһаайыстыбаны өрө тардар саҥа суолга аҕалар. Василий Константинович оннук дьонтон биирдэстэрэ. Ону кини үлэтэ, Хочо кооператив бүгүҥҥүтэ туоһулуур. Хаһаайыстыба үлэлээтэм дии. Ону бу хаһаайыстыбаны эстээри гынна диэммин харыһыйан үлэлии киирбитим бу тэрилтэ. Манна түөт СХПК хайдыбыта. Онно бу холбура биһиэнэ хаамай перспективнэй ух хаһаайыстыба диэн буотта. Ону переработка да баар этэ, комбикормовой хобуоп баар этэ. Ону барытын тус-туһунан арахса үлэлээбиппит. Ону ол кэнниттэн оттон ол дьоннор бары оттон балаһыанньата атын этэ буолла дии. Уустук кэмнэр этэ. Инньэ гынан эстибиттэрэ. Аны иэскэ дэлбийэнэн ону мин сүөһүлээх астаах киһи буолан кэм туоҕум ордук буолла балаһыанньа. Инньэ гынан олору атылаһан ылбытым. Эһиилгиттэн ити аныгы туох диэ күүскэ ыгыыр технологияларын киллэрэ сатаабыт киһи диэн баҕалаахпын. Үрдүк үүккэ таххыбыт киһи диэн. Онно ынахтар бу быйылгыттан эппиэттиэхтээхтэр онно. Холобура, ночооттоох хамнас. Бу оҥорон таһаарыаххын наада буолуо. Оҥорон таһааран дьоҥҥо тиксэрин. Ону толкуйдуу сатыыгын. Ону холобура бу аҕыйах киһини булан бараҥҥын ол дьоҥҥун кытта үлэлээри гыммытын дьонун аҥаара үтэн хааллаҕына ынырык оҕустарыы. Былааннаабыт үлэҥ тохто хаал. Ону дьон ону өссө өйдүү илик. Эн холобура бу толкуйдаабытыҥ бу кинилэргэ эрэ хамнас буолан кэлиэхтээх. Биһиги бу сүөһүйүүттэн начаалата эрэ булла дии. Оттон кини переработкатан ырык үгүс буолла дьиҥэ. Ону сайыннарар понятие баар буолуохтаах буолла. Сүөһү бүтэһиннээн оттон билбэтим саха саха буолан араа. Бүтэри буолу. Чуолка бүтэ. Тоҕо диэтэххэ бу бурдук сүөһүттэн тэйбит дьону көрдөххө холобура Хиддэри көрдөххө оннук. Киһи бэйэтин бэйэтэ халайынан, аттарынан үлэлиирэ наһаа үчүгэй. Маннык гынабын, бу сүөһүнү иитэбин, маннык бу төрөөрү турар, аманан дьэн баайабын, иҥин да диэбит курдук. Күнү быһа холобура өтөбүн үлэлии сылдьар дьарыктаахпытыттан наһаа үөрэбит. Холобура кыайбат буолан да хааллахпытына биһиги кэтэх сүөһүнү иһин билиитиэхпит диэн холобура. Аҕыйах. Киһи дьарыктаах буолуон наада эбит. Үлэлиирбититтэн дьоллонобут. Бу килиим хоһо. Студия курдук дии Үлэлээн бүтэн бараҥҥын киирэҥҥин манан сынньанаҕын дии. Аха. Аа, үчүгэй дьиэ. Били массыына дьиҥнээх массыынанна маннык буоллаҕа дии. Ол ону түктээн оҥоро сатаатын дии. Массыыналар онно баран, ээ сенник аһыллар дии. Аа, өссө. Айуу. Багажниктаах, салоннаах барыта баар. Отон мин бартым массыынаны наизусть билэбин. Ээ. Бу иномаркаларга билбэппин. Аха. Ол көрөбүн. Аа. Отон бу Жигули, Копейка бартын билэбин. Ээ. Клим, улаатахха туох буолуоххун баҕараҕыный? Бербин. Татариновтар сүрэхтэрэ сөбүлүүр дьарыктарынан дьарыктаналлар, олоххо кэрэни кэскиллээҕи толкуйдууллар, үлэттэн толлубаттар. Ийэ айылҕаны кытта алтыһан, төрүт дьарыкпытын өрө тутан, ыччаттарын үлэҕэ иитэллэр. Кинилэр көҥүл дьон. Онтон киһиэхэ мантан ордук дьол суох. Көҥүл тыына куруук иилии куустун.